Miya hor kuthugo Agartala wo nok bara tonggui Rwngswrwngnai tongnai sikle rokno bara nokphang tongmung hamya tongna bagui logi sankha koktumani bisingtui sawi mankha o bara nokphang tabuk simiya bini sikango bini nogo bara tonggui thangnai rokni thani bo abo tui tongmung no tongna naijak patimani thai wngkha horizon colony koktumani bisingtui sawi mankha bara nokphangni mung wngkha Sanjeev Ghosh bini umor 56 to 57 bisi hairok wngkano abono tui tini fungo YTF ni GS TISF ni team tei Town Hall Committee ni Secretary Agartala ni Women's PS wo FIR khlaiwi kha nai tongni sini aguli tibini mangpriwo tini phung asli chiri jeng tabuk tongo Women PS ni buskango belai ke bakha khamani kok jeng Tripura hastini Tripura rajyoni rajdhani hikai Agartala o Agartala city wo tini jeng asli chiri ajuk basa woi makhang kharang suya woi Women PS khanani na ani logi wo tongo TWF ni Vice President Chini Pupu Gita YTF ni nakadi TWF ni GS Chini Pupu Gita YTF ni GS Chini James Chini Town Committee ni Secretary Chini Naikh tai joto TISF ni team joto nono hambai Miya horni tinta ni jorawo kaisa incident uli thangka horizon colony abo belai kewana masingcha karon Tripura rajyoni rajdhani wo school kaham college kaham university kaham sapman mantadi chini kami amchaini burui bo sarok porinani bagi ma kiaba jeng nukjakha kaisa sarkar tongui tongo oro tabu kuno pontokhep na jagya oro chini borok jara kumthai bara hijaknai rok nok bara tongui porinani panchikiri masingchani aboni bagi belai kai sian kereng chini obukuksa borok hakno protection dinani bagi belai kereng dinani bagi no borok ini akaisa chini YTF ni GS no saharka tai chini TISF ni takuk no saharka Women PS borok kontak khai borok saharma bagi borok ini rokhang kha bongni lasima singja nani thangi tongmani kiaba aboni hite rokhang aboni bagi ang joto Tripura hasteni Rwngswrwngnai tongnai rok ungkun buma rok ungkun jeng belai ke satorko tongnani dorka tai chini bu sanobo je jagao jeng bara tongnani thangkangka abo belai ke no go singui o malik kaham de hamya de tai bises kai jeng buma bupa rok logyo tongmangka ke belai ke no ka buma ya ke bupa karon mol hamya ni jorao belai ke lasima singja samwng ungui tongo o je nok malik asuk 57 years ungui tongo chini borok nugui da khaika angkha one shot mani chini buri busan nugui no abo obo hairo chesta khaikana je madaman no borok na hamya tomung khaida mano oborok chesta khaikana aboni bagai jeng husma tongnai tai on nokphang no jeng kothur ni se kothur shasti dinani bagai no jeng tini oro Women PS sokoi jeng joto din porjonto bono to thik no eras khaika kiaba bono yogya tui khlai bono kothur shasti marinai je buri bisaro khabai bo aimen aboni bagai jeng chini TWF YTF TISF jeng yakarya joto din porjonto bo kothur shasti mayasa porjonto jeng abono yakar gela jeng siling tongla asuk no sanan press media friends of no jeng tini o jaga is mahila thana wo jeng phaisok paikya Miya horni thik tinta digi hai jaga wo horo kaisa incident jengka horizon colony wo a jaga wo prai sini students rok je pori tongnai srwngnai jek rok 15 jon hai kaisa horizon colony wo room rent tongmani srwngnai jek rok kintu sung saiman kha aroni je room owner Sanjeev Ghosh right Sanjeev Ghosh mungini je room owner always no students rok no je sexual harassment khlaimani sung khanaka tai tini morning ni je 3 am hongkai haino hai bo agini je tomung no tomung kabangma borok no khaima haino khoroksa bukukjuk no haino hai tini khlaijao kha a bukukjuk angbai kun karone bo Facebook ni bisingtei online tongmani jehetu ang wana connect khaihorka
lagi legone kirijagai sar sungno help thagir hine sung bini a incidents no khnama pore details sung bono sungmani pore immediately sung sini youth of the team tai TWF ni president TWF ni general secretary including sini TISF ni town committee ni conveners jirani ni conveners over hakino sini joint conveners rok tai sini town committee ni youth ni active leaders of no tuine sung immediately the incident sungmani spot thangka thangi naima pore aspas je pasapasi borok rokno sungmani pore bini je tomung oba haino agini simina hamya always no je bin oro bara tongnai rokno sexual harassment khlaina naimani abo tabuk puilaya abo ni sikangbo ungkha kai boni pore sung joto details rok nawoi tabuk east mahila je sini PS of phaye sung FIR registered khlaina ni bagi sung oro complaint khlaikya tai je bini o tomung mano karak capital punishment rena ni bagi sung je law and orders ni bisingtei sung thana ni bagi kok saka haisi sung obo khanaka je Miya hai horo je pro incident sung paima pore police no inform khaijakmani pore je pojonto police aro thangi sogui esa pojonto bono borokno botharnani borokno humki domki bo rujakha borokno paine hini pojonto domki rok ruwi kabangma hamya words by slang word by kutukmani rok aborok bo sung khanaka haisi oba hai kabangma jaga ungui tongo kintu je oba hai ung tongmano ti sung YTF TWF tai TISF rok strong borok no punishment rena ni bagi sung kunu dino phano map khlaimania tai police proshashan je borok ni raide tei nana tongmani borok bai sung coordinate khlaino cooperate khlaino buskang ni salo dak ti phapat kai bono to tabuk chobjakha kintu omsuk bai sung naigela taibo krak punishment rena ni bagi sung naime thang bahini rok no sung koikya haisi borok to salkolog romoi burironi sakawa moles khlai fayo harassment khlai fayo ngonironi bakhak teibo bahairo case box ni jakabono sung je section tongmani BNS ni hoite sungabo joton mention khaika sexual harassment je threat rok rumani borok molestations rok khlaimani abo jotono abo rok no sung mentions khlaika now je naime thang bahini rok bo suno kogrkha je sung point rumano ti bor abono nayi tamo BNS bo section khlainai aboni hisabe no buskang ni salo borok no capital punishment renai haisi and not only that bini own busala bo abono ti blaike dukhito onginai bo suno apologize bo sanka khoma bo sanka tai bini babuni je tomung hamya no ti busarok bo agini simino saiman mani ba borok bo suno khoma sanka haisi oba hai tomung tongmani tini simiya puila agortola hai sitio gabangma sini srengni jegro delhi no oba hai face ngi tongo challenges ngi tongo kintu baksa ba sahos tongui samani bai sung tini hai incidents to borok no sung chubasu rena ni bagi phaiman kha kintu gabangma jagao oba hai ngi tongo haisi sung khama sinai jorawo sung jotto sini bukuk jugrok no tini hai jorawa angobo no koinani musungo srungnai jugrok no sini manai songrok no norok nongni gana ni je nangkukmani PS rok ni contact number tongnani nango tai pasapasi je jagao norok room rent rok tongnani hingkai sekang baire no details nawoi room owners ni characters bomtei agio kuno abo hai incidents a room rogo odangkha abo hai rok no jasai khai full details kari winno tongnani nango haisi tangi hingkai bongni parents rok hasal rok ni oro phai pori tongnai rok tongo kintu abo hai incidents sing khangkai baksa to saimania kabangma jaga abo hai thui tongmani bo sulugo haisi acha je incident mani jaga thaike bo jaga abo hangka horizon colony ni je soni mondir aboni just gana wo je first goli tongmani a first goli ni building ono abo incident nokbara ni malik ni mungke tamo sanjeev ghosh acha boni umorok ke besurok no bini umor khana 56 57 hairo আধা ঘন্টার ভিতরে তো বিশ্বাস এরকম করে তাড়াতাড়ি বাড়ি থেকে বাইরে যান নাহলে তো আধা ঘন্টার ভিতরে শেষ আর বাড়ির লোক যে তক্তি আছে পাড়াতিয়া সব দিকে কইতেছে যে মানে তোমরা এই বাড়ি থেকে কোনোখানে বাইরে হইতে পারতাম না নাহলে আমি আইলে তোরা সবাই দেখালাম এরকম করে ধমকি দিতেছে আর বারবার কল করতেছে কয়টা দিকে ধমকি দিছিল অ্যারাউন্ড 4 AM
4টা থেকে কন্টিনিউ কল করতেছে। কয়টা দিকে এই ঘটনা হয়েছিল? অ্যারাউন্ড ঘটনাটা তো হয়েছিল অ্যাটলিস্ট 3টা এরকম বাজে। পুলিশ টুলিশ এসেছিল, এরপরে অ্যারেস্ট করে নিয়ে আসে। আপনি কি এই ঘরে থাকে? আপনি কি করেন? আমি একজন নার্স। নাম কি আপনার? আমার নাম জিউস। মালিকের নাম কি জানেন? মালিকের নাম সঞ্জীব সঞ্জীব ওসমান। আমি অ্যাকচুয়ালি মালিকের নাম অ্যাকচুয়ালি আইডিয়া। কত বছর ধরে আপনি এনে অ্যারাউন্ড 1 ইয়ার। 1 ইয়ার। তে কালকে যে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে এর আগেও এরকম এর আগেও অনেকবার হয়েছিল। স্পেশালি মেয়েদি যে থাকে তারারে মানে টার্গেট করে। আচ্ছা অলরেডি 3জন না 4জন মানে রুম থেকে মানে অলরেডি বাইরে হয়ে গেছে গা। রাতের বেলা মানে সেট করে গিয়া নক করে, দরজা নক করে।